Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ Күндэлэй 2016 фестивальга республика аҕыс народнай театра түмсэн, иккис төгүлүн кэмиэдьэ курдук уустук, ол эрэн алыптаах түһүлгэни олохтоохторго бэлэхтээтилэр. Чуобааччы уон сыл анараа өттүгэр Бэрдьигэстээх народнай театрын режиссера, СССР культуратын туйгуна Елизавета Мартынова көҕүлээһининэн аан маҥнайгытын норуот театрдарын түмэр Күндэлэй фестиваль тэриллибитэ. Николай Габышев кэпсээниттэн Күндэлэй диэн кэпсээниттэн ыламмын бу Күндэлэй диэн киһи үтэн аара суох курдук эмиэ көрү көҕүлүттэн тута сылдьар киһи аатын аа да үчүгэй эбит диэммин онтон аатын ылбытым икки тыһыынча алтаһыллаахха. Оттон бүгүн киэҥник биллэр норуодунай театрдар итиэннэ саҥа саҕалааччы да коллективтар бииртэн биир бэтиэхэлээх, ол эрэн киһини толкуйдатар дириҥ суолталаах испиктээктэрин киэҥ түһүлгэҕэ таһаардылар. Дмитрий Федосеевич Наумов произведениеларыттан түөрт народнай театр оонньообута бу наһаа өрүттээх уонна бу биһиги дьиҥнээх олоҕу, тыа олоҕун билэр киһи хоруйбут туоҕа буолан биһи артыыстарбытыгар чугас. Түмүккэ республикаҕа аата-суола киэҥник биллэр Майатааҕы Көөчөөн көрө көр-күлүү мини-театра фестивальга тэҥнээҕин булбата. «Мама, мин таптаатым» диэн спектаклинэн кытынныбыт. Итини биһиттэн санаабытыгар бэйэбит барытын хомуйа тутан бараммыт итинник оҥорбуппут. Билиҥҥи дьалхааннаах тэтимнээх олоххо дьон-сэргэ кэмиэдьийэ эйгэтигэр умсан, күлэ-үөрэ дууһалыын сынньалаҥҥа эрэйэрэ күн устата кулууп дьиэҕэ көрөөччү лыык курдук мустубута туоһу буолла. Аделина Тастырова, Егор Тимофеев, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай.